Megabi di be meva va kpɔ le aƒe me. Kuxi aɖeke meli o. Meka ɖe edzi be le ɖo ŋku dzinye alo? Enye nye Johnson ƒe srɔ̃ Olivia. Aƒenɔ Olivia Johnson, miyi edzi ne miagblɔe nam. Nu kae wònye? Ye leke mate ŋu kpe ɖe mia ŋuti? Nyateƒetɔa, menye ale yi míawɔ srɔ̃ɖeƒe wòanyo etae meva ɖo. Medi la nya mɔ yi dzi mato hafi agbã alɔlele nya le setɔwo gbɔ. Le dzi la gbã srɔ̃ɖeɖe wa ya? Ɛ̃, aƒenɔ. Enyo, vɔa megbɔna. Magblɔ ŋutinya ya na wò keŋ gbɔ. Lɔlɔ̃a. Ajan. Lɔlɔ̃a. Hey! Ŋdi lɔlɔ̃ aleke le fɔ ɖo? Ŋdi nɔ lɔlɔ̃a. Lɔlɔ̃tɔ nye. Ŋdi me ƒe nuɖuɖu alo? Abadzi me dza ɖu nua lea? Ɛ̃ alo? E, egbe nye dzigbezã nye. O halo, meganɔ wɔm nenem o. Mele fefem gbakple wòe la. Akpe kaka lɔlɔ̃a. Mehiã be nànɔ akpe dam nam o le sia. Manɔ be lém na wò enye dɔdeasi nyi. Tso gbe yi gbe melɔ̃ na wò be ɛ̃a. E, ye anɔ dzidzɔ dom na wò abe srɔ̃tɔ enea, enye nye hã dɔdeasi nye. Akpe nɔ kaka. Enyo, em, nɔ nuwa ɖum eye nyea mava dzra akpalowa me da ɖo nɔ nyuiɖe. Matrɔ va zã ɖe alo lɔlɔ̃a. E, kpekpe vevi aɖe le dzinye le dɔ me gbe eye meka ɖe edzi be egbea menye meda vo kui ɖeka o. Enyo. Lɔlɔ̃a, kpɔ ɖa be nu yi medoa enyo ma. Ɛ̃, edze wò nyuiɖe. Nyawoa, hehehehe. Ŋkekea ne nyɔ nɔ lo. Le dzadzrom ŋutɔ lo. Kesi kple Sofia wolɔ̃ woa nɔnɔewo ƒe nya gbɔ. Nu sia nu le zɔ ɖem nyuie le ƒome ma me. Wofana woa nɔnɔewo nenye be wogale nu ɖum ŋutɔ hã. Vɔa le mɔ katã wɔwɔ mea, ame sia ame fluna nɔvia. Eye le wo ame evea domea, woa ŋutɔ buna be yewole yewo nɔnɔewo lɔ̃m ye, vɔa alakpae. Alo Lucia, leke le fɔ nam ɖo? Fi kae nèke yi tso xoxo ma? Menya, meke dzã vi ɖe ye wɔ. Nu kae dzɔ? Valérie. Metɔ, ame Metɔ. srɔ̃. Miƒo nu la, ɖetugbiwo. Vɔa nu ka tae mia mevia mi le yɔnyem zi ɖeka? Fi ka godzie mi le? Enyɔ, enyɔ. Mele mɔto me. Mele te nɔm kpɔ ahiãvinye yeyea be nekpa le dɔ me kaba ne wòava kplɔ mi ɖe aƒe me. Ne míagblẽ vi ɖe. Wotɔ le se gɔme ɖa vɔe. Mekpɔe. Ke fifia esrɔ̃wòa ya ɖe? Meɖe kuku nɔ, meɖe kuku nɔ, meɖe kuku nɔ. Kpɔ megagblɔ ame ma ƒe nya ko. Kpɔ xɔlɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ. Eza yi ne va yia, ahiãvi nye xoxoa ye menɔ du kpakple le amedzrodzeƒe. Ewɔ nu nam ale gbegbe. O, evivi ale gbegbe. Mese vivi nɔ ŋutɔ loo. Vɔa ɖe tɔnyewo, nu kae mele yiyim le mia gbɔ nyui ɖe o? Migaŋlɔ be srɔ̃tɔe mienye o lo. Eye le srɔ̃ɖeƒea ese li. Ese ƒe nya ka ye wònye gblɔm nèle? Ɛ̃, ese li. Magase vivi na gbea. Abe adɔ̃ kpakple ame ene dzro ma. Ɛ̃? Ah! Ese ŋuti koa, mi magate wɔ nu yi ne dzro mía kple ame yi ne dzro mía. Kpɔ enu ma ŋutɔ tutu tae. Enu ma tae nyametsotso srɔ̃nya ɖo ɖa. Ne mi la le kɔa, mi magadzo vo hã tetea. Nye megbe o lo. Mi ɖe srɔ̃. Voa me gɔme nye be ne mekpɔ ame aɖe ƒe nudzɔdzi nam, nye madɔ̃ kpakple ye. Hey, tɔnyewo menyo lo. Adɔ̃ kpakple ame bubua vivina ale gbegbe. Vivina ŋutɔ. Ah, nya ma koe midzo nya gblɔna. Minya nu ya he, minya nu ya. Eyi mese egbea esu nenema. Medza ɖe asi le mia ŋuti ɖo adɔ le dzinye. Eyi zã ɖe. Míawo blewu lo. Bye. Eyi zã ɖe. Hey, nye mate ŋu ka ɖe dzi o. Le Sofia ƒe xɔlɔ̃wo gbɔa, Valerie kple Lucia. Srɔ̃ɖeɖea menye megbɔna. Lɔlɔ̃a, nye mele iPad wa kpɔm o lo. Lɔlɔ̃a. Lɔlɔ̃a, afi kae le da iPad wa ɖo? Lɔlɔ̃a. Lɔlɔ̃a, nye mekpɔ iPad wɔ. Enyo ɖomahi anɔ eʋua me. Ah, enyo. Nye ŋutɔ meve tsɔe. Enyo. Magaku jus aɖe va na wa. Enyo lɔlɔ̃a xɔ. Enyo mave ɖa nane ne míaɖue. Ayi, ah, ah. Lɔlɔ̃e la yia? Le kpɔa, meɖo la, meɖo la. Mekpɔ be anyo be makplɔ yi ɖe dzia. Ayi, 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 ayi. Lɔlɔ̃ ela yia? Ayi. Le ka ɖe dzi be la yia? La yi, la, la yi. Ayi, la, ayi, ayi, va kpe ɖe ŋutinye. Ela yia? Ayi, ayi, woi, kpe ɖe ŋutinye ne malia dzia. Meɖo la gbadza vi ɖe, eyi, meɖo la gbadza vi ɖe. Wɔ blewu lo. Eka ɖe me vi ɖea? Lɔlɔ̃a. Ayi. Ela yia? Aƒodo nye me la. Le ka ɖe dzia? Nɔ anyi me ɖe kuku nɔ anyi le sia. Eyi, eyi, Matsɔ nane va nɔ ne nanu. Alo le nubu dzi ma. Ela yia alo ela yia? Ela ka ɖe me nɔ le sia. Awo la. Ayi, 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 ayi. Lɔlɔ̃a. Lɔlɔ̃a. Ela yia? Lɔlɔ̃a gblɔ nya ɖe nam. Nu kae? Nu kae? Ha! Lɔlɔ̃a. Ayi medɔ. Lɔlɔ̃a. Lɔlɔ̃a, nu ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò? Fɔ̃ la, fɔ̃! Fɔ̃ la. Lɔlɔ̃a fɔ̃. Eo Mawu gã. Ame aɖe nexɔ nam lo. Lɔlɔ̃ fɔ la he fɔ me bɔ ne fɔ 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 megawɔ nu ma kple mo. Meɖe kuku na wò fɔ la. Fɔ la. Awɔ me bɔ ne fɔ. Medo gbe dada. Sofia. Yakametɔ ma. Eku lo. Hɔnvia ku la. Fine, fine ŋutɔ. Dada vɔa megblɔ nam be aɖi le tsɔ nam be matsɔ do nua me ne esẽ ŋu nenema o ɖe. Yewo gbe nu zui meku nɛ kɔa, le aɖaʋaƒoƒo ɖo megbe kɔa, ye koe dze adɔmeléle ɖe asi. Nye megblɔe na woa. Fifia ɖo tom. Le lu la dze avi fafa lo. Eh, vɔa dada mefa vie. Mefa vi, vi ɖe lo. Vi tukui ɖe. Nu ka le ƒodo nɔ? Ɖo koe srɔ̃ koe me. Le lu la fa vi fãe. Vɔa hafi la dze avia fafa nyui ɖea, ƒote agbalẽwo katã, aƒea tɔ, eʋuwo tɔ, yeƒe dɔwɔƒewo mawo, ga yiwo ne le aƒea me alɔwo tsɔ wla. Megbɔnɔ fifi lae. Ne le tso yɔyɔ kɔa, nayɔ eƒe ƒometɔwo. Enyo dada, mese gɔme. Mayɔ fifi lae. Megavɔ̃. Alɔlélia trɔ zu kametetea. Ame ɖeka ɖo la wu nɔvia hafi akpɔ dziɖuɖua. Nu ka tae magblɔe nɛ be yemelɔ̃e o? Vɔa meka ɖe edzi be amewo gali yewoakpɔtɔ anɔ enu ya tɔgbi wɔm. Oh, Mawu gã. Ah! Adɔlɔ ya. Hey! Ke ɖekakpui aɖo ga gbogbo ya le aƒe ya me vɔa nye menya oa. Ha! Mikpɔ adɔlɔ ɖa ɖa, mikpɔe ɖa. Ah! Dada, dada agbawo lo, mitrɔ zu gatɔ lo. Dada, miwɔe lo, edze dzi na mi. Alo. Chike. Eku lo. Mekae ku? Mekae wòanye ne menye xɔlɔ̃wò Kesi o? Mewui. Sophie, Lewia. Ɛ̃. Yeƒe ŋutilã kukua gakpɔtɔ le gbɔnye le fiya. Dze agbagba ne nàva fiya fifi lae. Enyo megbɔna gbɔ fifi lae. Eye zã ɖe. Enyo. Ee. Meka ɖe edzi be wò ŋutɔ le se nua gɔme vɔe. Ɛɛ. Enyo. Menɔ te kpɔ. Xlɔ̃nye megakpɔ ame ƒe ŋkume ko ne nàka ɖe edzi o lo. Ŋlɔ be nya ma. Kpɔ, magblɔ nya ɖe nɔ lo. Ame sia ame kple eƒe akpasaga ye lo. Domahĩa ele eƒe akpasaga wlam ye lo. Ah, nyateƒetɔa, nyemenya tɔ wòayɔ o lo vɔa. Nyea ame nyui aɖe ŋutɔ menye, nyɔnu nyui aɖe. Nyea nu ɖeka yi ko medina nye be mavo le ɖokuinye si. Mebe srɔ̃ɖeɖe ƒe numɔwo ti kɔ na nyea. Egbea le abe ŋutsu ɖeke, etsɔ le abe ŋutsu ɖeke. Xlɔ̃nye, míawo nyɔnuwoa ɖe, woɖo la nɔ mɔ ɖem na mí. Ne míwɔ nu gbegblẽ vɔ míatrɔ va ɖe kuku faa. Mebe kpɔ ɖe nu lo. Ayi ɖe mɔ dzi, ava yi ɖi tsa, aɖu agbe nyui ɖe, adɔ kpakple ame yi ne droa. Vɔa xɔlɔ̃nye, agbe yi le dzi be yeanɔa ye ma le le eme, nuka be nuƒoƒom le gale? Ame gbogbo aɖewo kpɔnam be nyemenye nyɔnu nyui aɖe le atsuƒe o. Xɔlɔ̃nye, maxlɔ̃ nu wòa? Wɔ nu sia nui nedzro wòa? Mègaɖo to ame aɖeke o. Nɔ agbe wò ale yi nedzro. Adzrom be Sofia hã wòanɔ agbe abe míawo ke ene. Vɔa ayeme nu kpe nɛ. Nu yi neve na ame ma. Shhh. Ne ɖe mɔnukpɔkpɔ le asinye gbe ɖeka ɖe, magblẽ dome nɛ. Ee, xɔlɔ̃nye, meɖe kuku nɔ nane dzɔ loo. Nu kae dzɔ? Sophie, o Mawu gã, Sophie, meɖe kuku nɔ ɖo bɔ mi dzo. Nya kae wònye hã? Ah. Ao, Sophie, nu kae wònye le dzɔdzɔm ɖe edzi? Ao, megbɔna, megbɔna fifi lae. Sophie le kuxi gã ɖe me la. Nyateƒea? Ao, Sophie. Kuxie nye ka? Ɖo ʋɔa me. Dada, akpe na Mawu be le va ɖo. Nu kae wòdze be míawɔ fia dada? Yi ɖe nuɖaƒea ne nàtsɔ kakla va nam. Netsɔ, netsɔ viɖe tsɔ kakla va nam. Nu kae tsɔ kakla wɔ? Wɔ kaba la. Bivi ɖe, bivi ɖe. Vɔa ye ɖe, kakla ɖe, amea ŋutɔ ya ɖe. Amea ɖe hã, enyo. Vɔvɔvɔ, dada. Nu kae gadzɔ? Mehiã kakla le nya ya me o ɖe. Yakame nya ko biom nèle ame. Eku le ŋutifafa me. Ah! Dada, nu kae le dza wɔ? Nu kae le dzi be yeawɔ? Nu kae le ƒo dom nɔ? Mebe, nu kae le dza wɔ? Fiafiwoe va aƒea me eye yiwo va. Cukaɖa dzɔ le fiafiawo kpakple srɔ̃wo dome. Ɖo edzi la xe mɔ na wo be womegado avu na wò o, eye edzi la xe mɔ na fiafiawo be womegatsɔ eƒe kesinɔnuwo dzo o. Yi wɔ be wotɔe. Leke ye wòva ve eme ɖo? Nye kpakpli koe nɔ du zã ɖe ya. Ye wògblɔ nam be yeava ɖu nu le aƒe me. Ne yeatrɔ va. Oh, Casey. Ame aɖewo tsɔ lãnu ɖe asi ye wova ɖo aƒea me. Eye eyi ke si be ye hã yemalɔ̃ na wo oa? Wotɔe kakla. Wosi alɔme na Sofia. O Mawu gã, Sophie. Meɖo la kplɔ ɖe kɔdzi zi ɖeka lo. Meyɔ kɔdzi eye mebia wo be wonedɔ dɔkita ɖeka ɖo ɖa. Dɔkita va kpɔ egbɔ le fiya. Esrɔ̃nye dzo le gbɔnye lo. Ewo, xɔlɔ̃nye vevi wònye lo. Ee, etsi meto na nye kpakple tomo. Eye xɔlɔ̃nye. Agbe aɖe fu. Ewo kesi. Wowi nenema ko. Ee, ewo dada leke medze awɔe ɖo? Wowi ɖe yame nenema ko. Lucia. Ah ah. Le lula duzu avi fafa lo. O hã. Alo ye ŋutɔe dzo wui. Alo o hã le dɔ kpakple ŋutsua. Oo, nu ka ta le nya ma gblɔm ɖo? Ẽ, nu ka ta? Kesia, xɔlɔ̃nye, hafi wòva ɖe Sofia. Hey, nyemate ŋu, nyemate ŋu ka ɖe edzi be Kesi ku o lo. O Mawu gã! Lucy, o hã lo. Kesia, nye hã xɔlɔ̃nye wònye. Lucy le lo la dzudzɔ avi ma fafã lo. Ɖoa le nya be ʋu kum mele hafi le nu ma wɔm ya. Alo dada, dada meɖe kuku nɔ. Le sea, dzudzɔ avia. Ẽ, meganɔ avi fam o. Dzi nefa nɔ, ela yi. Menya be kesi megava li o. Vɔa dada, agbea mesẽ ɖe fiya o. Meganɔ veve sem o dada. Eyawo katã nu ava yi. Ela yi. E, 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 nyine, nyine meɖe kuku nɔ. Kpe ɖe ŋutinye ne nanɔ dzi fam na dada. O, o. Eƒe ŋutilã kukua kpɔtɔ le aƒea me. Enyo. Makpɔ egbɔ. Nya kae nyi ne matso gblɔ? Egblɔ be mi megaka asi ŋutilã kukua ŋuti o hafi ne tsitsiawo ava o. Eye ale yi wòku kpata ema ta nyine Henri ɖeka ko wodɔ ɖo ɖa. Fifia nu ka tae matsɔ ame kukua kɔ atsɔe da ɖe ame kuku dzraɖoƒe o? Ne menya o ava nɔ ʋeʋẽm dom mí le fiya. Nyemedi be nu gbegblẽ aɖeke nedzɔ ɖe xɔlɔ̃nye be ŋutilã kukua dzi o lo. Casey, nu yi le wɔ ya menya o lo. Naneke medzadzɔ ɖe eƒe ŋutilã kukua dzi o. Enya koe nye gblɔm menye hã mele. Wò ŋutɔ le nya tsitsiawoe be nya koe nɔna wo si eye ne wogblɔ eya woagblɔe atsɔ kpee. Mi, e, megbɔna mava nu tsi mava. Enyo dada. Ayi, ayi, wɔ blewu. Wɔ nam blewu, wɔ nam blewu. Ɖekui tavi wɔ ne blewu. Baba ɖe la, baba ɖe la, ela yi le sia, baba. Ela yi le sia. Nyemate ŋu ka ɖe edzi o. Nu ka? Adzetɔ vie nènye. Adze le asiwò alo? Ɛ̃. Mebena ɖe ewò hele avi fam zã ɖe ya le dzo trɔ dze nu kokoa? Ye gɔme ɖe? Ye ŋutɔe wui lo. Nu ka? Hehehe. Dzidzɔ nya ma. Ye gɔme ɖe? Sophie ŋutɔ la wu srɔ̃a. Ɛ. Nye mele susum koe o lo. Meka ɖe nya yi gblɔm melea dzi. Enyo, míbu eŋuti viɖe kpɔ. Ke si meɖo aviɔ ye wòwɔ asidan ku o. Meku le ʋu me o. Meku tsi alɔme o. Etɔ be eva aƒeme va ɖu nu koa, eye bum, adzoglasuwo va, yewo va wui. Aƒe ma me yi ame aɖeke mate ŋu ɖo bɔbɔe ɖe oa? Mese nya le dzi la gblɔa gɔme. Fifi hafi le vɛ ya. Le ƒo nu nyui ɖe. Kpɔ mase nu le gbɔ le fi ma kaba. Yi wò ŋutɔ le wu srɔ̃a. Le susum be Sophie hã wɔ nenema pɛpɛ alo? Mema. Ɛɛ, akpe na wò be le ɖo ŋkui nam. Ɖekpe ɖea wɔ ya megbɔ te mi le ɖa na srɔ̃a. Eye le trɔe, wòtrɔ zu yakame vi ɖe le fi ma. Ha! O Mawu gã. He, enya ŋutɔe ma. Enyo. Va tɔ nye nyɔwu tɔ wò lo. O, gbɔ ma Wò ya gblɔ na wò. mewu la yi wò ŋutɔ Yasi gblɔna kpɔ ye le nyama. nye. Ha! Nu yi le wɔ ma le nya nu yi wònyea? Megagblɔ nya ma le fia ke o. Megaɖe Esu nya ma nenema. to o. Eme kɔ na wòe. Wia ɖo tom nyui ɖe. Ame kuku. Ne gaƒoƒo ve va yi vɔ ye ƒometɔwo meva tsɔ ŋutilã kuku oa, nye ŋutɔ maɖo ɖo ɖe ame kuku dzraɖoƒe. Wow. Wow. Kua nyateƒe be ke si dzo gbidigbidia, ye gɔme koe nye be aƒe gã ya fia etrɔ zu Sofia ɖeka tɔa. Le dzi la ma kesinɔnuwo kpakpli ya. Gbogbo yiwo ne le asinye ma, mehiã be magaxɔ ame aɖeke tɔ. Le nya, edzi le dzɔnye ŋutɔ be azɔ ko Sofia dze nuwɔwɔ abe ame ŋutɔŋutɔ ene, nyɔnu ŋutɔŋutɔ. Enu yi wòɖo la wɔa koe me. Tututu nu yi megblɔ nɛ be ne wɔe ma. Game nyuitɔe hã be ne wòawɔe. Edzina be yeawɔe xoxo lo. Vɔa yi ko wɔm wònɔna na míawo ya. Ye ŋutɔe wui. Eye maka ɖe edzi na wò be enɔa hã le eme. Woame ame evea nya ɖe le woa si. Eye wòa le ƒo na nuƒo akpa. Midzo. Midzo la. Enyo. Kpɔ ɖokuiwò ɖa. Eɖi va midzo la. Vɔ nu ka wònye le dzɔdzɔm? Ŋutilã kukua. O, vɔa aleke? Baba ɖe le sia. Baba ɖe nɔ Sophie. hɛ. Akpe nɔ. Akpe nɔ lo. Meɖe kuku lo. Mave da ɖi dɔ mava. Makplɔ yi. Dada, kuhia nye ka. Nye menɔ nua gɔme sem o. Esrɔ̃ ƒe aŋɔli dze ƒododo na ame vɔ o. Dada. Menye wò ŋutɔe gblɔe be be aŋɔli mele dza do nuƒo na mí oa? Vɔa, nye megadzro naneke gɔme sem o ɖe. Edze nɔ ya. O, menye nye mɔ. Vɔa, le kpɔa, nye menya ale ye wòse dzɔ ɖo hafi ye yeƒe ŋutilã kukua bu zi le fi yi wòle o. Va kpɔ nane ɖa. Dike. Leke wòva eme ɖo? Le nyateƒe mea, nyemenya nya aɖeke o. Ɖekoe nye hã meva ɖo ya. Fifia ame kae yɔ wò? Meyɔ Kesi. Madzo gblɔ be ye ŋutɔe yɔm. Nyemele naneke gɔme sem o. Ye ŋutɔe yɔ. Minɔ te lo. Ame yi ne ku adzo va le wò ya yɔ wò ma. Enya ŋutɔe nye be yewo gbe gbɔ zi ɖeka koa ye wòyɔm le gbɔgblɔm nam be edɔ ɖe le dzi le dza wɔ vɔa ye wònye be dzo va aƒeme le dza ɖu nua mava ne yeagblɔe nam zi ɖeka. Eye yi meva ɖoa, enye hã mele nya sem. Abe ale yi miawo hã mi le sema. Nye ame eve adzɔ ɖeka me miwɔna dɔ le. Fifia, nu ka tae wòva yɔ wò? Be yeagblɔ business ƒe nya kple wò le yeƒe aƒe me o. E, nye hã nyemenya o lo. Le nyateƒe mea, nyemenya nui tɔ. Enye ŋudɔ nam ŋutɔ lo. Ame kae? Ɛ? Ame kae? Ame kae wònye? Ta menye oa, enye ayaƒoƒo alo ho nye menye o. Ame kae? Ame kae? Vɔ nu ka tutu le dzɔdzɔm? Dada, mi wui lo. Mi wui lo. Ei, mi wui. Ye ma fifia yeƒe gbɔgbɔ le dɔmedzi dom. Leke mi le dzewo ɖo fia? Nyanyi kpɔ la, dzudzɔ ɣlidodo. Ee. Ɖeɖe la do ŋusẽ ɖokuiwòe. Nu ka le ʋɔ dom nɔ? Ne medo ŋusẽ ɖokuiwò oa, gbɔgbɔ anɔ ʋɔ dom nɔ gasiagame. Kpɔ magblɔ nɔ. Magate ŋu wɔ naneke teti na mi o. Eku vɔ. Megale agbagbewo dome o. Vɔ ame ka ɖe di be eƒe gbɔgbɔ kple eƒe ŋutilã kukua anɔ afi aɖe kɔkɔ le aƒea me. Eye etsi yayra le asinye kpakple tsi yayra magate ŋu awɔ naneke o. Mate ŋu si dzo le mia gbɔ le aƒea me o. Va mi dzo, va mi dzo, va mi dzo. Va mi dzo le ame gbɔ ne va mi dzo. Yeya, yeya, yeya. Tsi yayra ya. Eye nunɔla gãtɔe yrae. Eɖuna gbɔgbɔ vɔ̃e ɖe sia ɖe dzi ta ɖika ɖeke ŋutɔ megatso o. Enyo dada. Ɖoa medza wui ɖe afi sia afi, medza wui ɖe xɔ sia xɔ me le sia vinye. Ta vɔvɔ̃ megaɖo o. Mebena ɖe mɔnukpɔkpɔ aɖeke mele si be wòado vɔvɔ̃ dzi na mí o la, ye medze afi aɖeke hã o. Le se nya megblɔe. Dada. Ese ta nu yi medze wɔ fia nye be mawui ɖe afi sia afi. Ŋutɔ hã me ŋusẽ gã aɖe aganɔ esi o. Ɖoa eku Ye vɔ. malo. Etrɔ zu nukuku. Dada. Meve wui zi ɖeka. Yesu Kristo ƒe ʋu. Anɔ tsi yayra wum ɖe teƒe yi mele kɔkɔe oa? Togbɔ be woa ŋutɔe dɔ nya mɔ katã da ɖi. Mewɔ mo ya nam o. La ɖu dzo kpakple abosam ava be le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nya gbɔ lɔm. Nenema ye srɔ̃ɖeƒe ma va yie ma. Mawudɔla kple gbɔgbɔ vɔ̃e wodzo va le dum. Etsi kɔ nam lo, nu yiwo katã wotsi kɔ nam. Dada, dada, etsi kɔ nam lo, nu yiwo katã wotsi kɔ nam. Nya yi megakpe ɖoɖo ma dzi o lo. Nu kae nye ya? Ne menya be leke nua va nɔ edzi yim ya, meka ɖe edzi na wò be nyemawɔe gbeɖe o lo. Menya be hafi enunyɔname adze asi oa, ɖeɖo aɖua ya. Ɖeɖo la ke gblɔe na mi. Ke mele di be maɖe nu sia nu me nɛ tsitotsitoa? Dada, ɖeɖo la ke ɖe gɔme nam la, ɖeɖo la ɖe gɔme nam alo la nam dzesi aɖee. Shh, masẽ le gbɔ. Amewo le gɔmea le nya ya. Mase nu. Mewɔe gblɔ nam be ye xɔlɔ̃ Lucy wu srɔ̃a eye fifia nu sia nu trɔ zu etɔa? Menye wò ŋutɔ ye gblɔ nya ma nama? Ɛ? Fifia nu ka tae le dzo va tsi dzimaɖeɖi le nu mawo katã wɔm ɖo? Vɔa enu yi ŋutɔ ne le vevi ɖe le fia fia nye be amea ya ku vɔ. Fifia fi ka be ŋutilã kukua ɖe? Kokokoa anɔ afi ɖe le aƒea me. Fi kae wòate ŋu yi? Hɛ ma, fi kae wòayi? Dada le ka ɖe edzi be ɖekakpui ma ku tutua? Nye ya nyemeka ɖe edzi o lo. Oo, ɖevi ya ŋutɔ be leke tutu hã. Nuƒoƒo dome le le nam le fia, vɔa nu gbogbo aɖewo le dzinye meɖo la o. Le sia, nenye be aɖia mete wui oa, keŋ kakla la wue. Mate ŋu ta kaka ado le aƒea me yi makpɔ ʋu kã teti wòanɔ anyigba o ɖe. Le nya nu ya. Metɔe kakla nyui ɖe. Le sia, mewui nyui ɖe. Èkpɔ, le ɖo la nɔ wɔwɔm abe nu sia nu le yiyim nyui ɖe ene loo. Le se. Ah, dada, etsi kɔ nam Ase le loo. gbɔ. Oya, dzavi wɔ fafa kaba. Dada, avi fafa tsi kɔ nam Va, la. va, va, va mi dzo. Va mi dzo, va mi dzo. Va mi dzo, va mi dzo, va mi dzo.